성경의 핵심 단어가 뭘까 하는 겁니다. Как вы думаете, какое самое основное слово в Библии? 예, 성경의 핵심 단어는 한마디로 말하면 그리스도입니다. Если говорить одним словом, то самое основное слово в Библии – это Христос. 예, 우리나라 말로 하면 구원자라는 거죠. Можно сказать, что это Спаситель. 예, 그래서 성경 66권을 한 단어로 표현하라 그러면 예수가 그리스도라는 것을 믿게 하는 것입니다. Если вас попросят выразить одним словом 66 книг Библии, то можно сказать, что это есть вера в Иисуса Христа. 이제 구약 성경은 그 그리스도가 올 것이라고 하는 것을 기록한 거예요. В Ветхом Завете Библии говорится о том, что Христос придет. 신약 성경은 그 그리스도가 왔다라는 거예요. А в Новом Завете Библии говорится о том, что этот Христос уже пришел. 그럼 왜 성경은 그리스도에 대해서만 얘기할까 하는 것을 우리는 알아야 됩니다. Но нам нужно знать, почему Библия говорит нам только о Христе. 이유는 모든 인간이 그리스도가 없으면 안 되는 문제를 갖고 있기 때문에 그렇습니다. А причина заключается в том, что все люди имеют проблемы, которые невозможно решить без Христа. 그리스도가 아니면 안 될 이유는 뭐냐면 창세기 3장 사건 때문에 그렇습니다. А почему ничего не получается без Христа? Из-за события, о котором говорится в Бытие в 3 главе. 창세기 3장은 인간이 하나님과 분리된 문제입니다. Бытие 3 глава – это проблема, когда человек отделился от Бога. 그래서 모든 인간은 사단에게 잡혀 살 수밖에 없는 운명이 된 거고요. И потому люди обречены жить в схваченном состоянии сатаной. 그래서 모든 인간에게는 운명적인 재앙과 저주가 올 수밖에 없게 된 것이 바로 창세기 3장 사건입니다. Бытие 3 глава – это событие, из-за которого все люди обречены жить в клятиях и бедствиях. 자, 이거를 해결하는 방법은 하나밖에 없어요. 하나님께서 이 땅에 구원자를 보내주셔야만 해결할 수 있는 거거든요. Метод решения этой проблемы только один. Бог должен был отправить нам Спасителя. 그것을 기록한 것이 성경입니다. Именно об этом говорит нам Библия. 자, 이것을 이제 베드로가 정확하게 깨달았다는 거예요. Петр это точно понял. 그래서 마가복음에 보면 베드로가 뭐라고 하냐면 29절에 보니까 너희는 나를 누구로 하느냐라고 하자 베드로가 대답하되 주는 그리스도이십니다. 이렇게 대답했다는 거죠. Марка 8:29, когда Господь сказал, вы за кого меня почитаете, Петр сказал ему в ответ, ты Христос. 이것이 베드로가 고백하고 베드로가 발견한 최고의 축복이고 최고의 지식이라고 할 수 있는 거죠. Петр исповедовался в этом, и можно сказать, что это было самое наивысшее благословение и самое наивысшее знание. 그러니까 많은 사람이 교회를 오래 다니면서도 묘하게도 예수가 그리스도라고 하는 것만 약한 경우가 있거든요. 그래서 신앙생활을 하는 이유가 바뀌어버리는 거예요. Многие люди долгое время ходят в церковь, но они не могут понять, что Иисус есть Христос, и поэтому даже не знают причины, почему они ходят в церковь и ведут верующий образ жизни. 그래서 성경은 이것만을 사실 엄밀하게 말하면 우리가 깨닫기를 바라고 있는 거죠. Но Библия желает, чтобы мы только это могли правильно понять и осознать. 그래서 초대교회를 보면 초대교회 성도들이 과연 어떤 신앙생활을 했는가 할 수 있는 것이 성경의 한 구절에서 확인할 수가 있어요. Посмотрите, каким образом ранняя церковь вела верующий образ жизни. В Библии это можно понять только всего лишь прочитав один библейский стих. 사도행전 5장 42절을 우리 한번 찾아보겠습니다.
Давайте прочитаем вместе Деяния 5:42. 예, 여러분 다 같이 한번 보겠어요. 사도행전 5장 42절이 초대교회 성도들의 신앙생활을 확인할 수 있는 아주 중요한 성경 구절이에요. Деяние 5:42 – это очень важное местописание, через которое мы можем увидеть, какая верующая жизнь была у верующих ранней церкви. 우리 한번 다 같이 읽어보겠습니다. Вместе прочитаем. 자, 그들이 날마다 성전에 있든지 집에 있든지 예수는 그리스도라고 가르치기와 전도하기를 그치지 아니하니라. 예, 초대교회 성도들의 신앙생활의 핵심은요, 그들이 성전에 있든지 집에 있든지, 근데 그것도 날마다입니다. 날마다 늘 예수는 그리스도라고 가르치기와 그것을 전달하는 것을 멈춘 적이 없다, 이렇게 나와요. Ядро верующей жизни верующих ранней церкви заключалось в том, что они всякий день в храме и по домам не переставали учить и благовествовать об Иисусе Христе. 그러니까 사람이 매일 하는 게 그 사람의 삶이잖아요. Если они это делали каждый день, это значит, что была это часть их жизни. 만약에 사람들이 나를 누구라고 하느냐 할 때 여러분은 매일 하는 게 여러분 아닙니까? 내가 매일 직장 간다. 그럼 그 사람은 직장인인 거예요. Но если люди спросят, кто вы скажете, что вы работаете, что вы каждый день ходите на работу. Если вы каждый день ходите на работу, это значит, что вы человек, который работает. 그 사람 매일 농사를 짓는다. 그럼 그것도 농부라고 하는 거잖아요. А если человек каждый день занимается земледелием, значит он земледелец. 어쩌다 한 번씩 심심해서 농사 짓는 사람을 농부라고 하지는 않습니다. Если человек просто от скуки начался земледелием заниматься, то его не называют земледельцем. 그러니까 초대교회 성도들이 어쩌다 한 번씩 예수 그리스도를 말하고 어쩌다 한 번씩 예수 그리스도를 전한 게 아니고 매일 그것을 했다. Верующие ранней церкви не просто там, как вспомнят, передавали Христа, но в Слове говорится, что они каждый день говорили о Иисусе Христе. 자, 그렇다면 우리의 신앙생활을 성경에서 모델을 찾는다 그러면 초대교회 성도들이 이렇게 신앙생활을 했어? 그럼 우리도 이렇게 해야 되겠구나. 이렇게 하는 게 맞는 거죠. Поэтому, если мы хотим найти модель верующей жизни, то можно сказать, что такой моделью были верующие ранней церкви. 그렇죠. 매일 초대교회 성도들이 매일 성도들이 가난한 사람 국수 끓여줬다. 그럼 우리도 그냥 매일 그거 해야 돼요. 근데 그렇게 안 했잖아요. 그러니까 매일 하는 걸 해야 되는 겁니다. Ну, если бы просто каждый день раздавали еду, то нам тоже нужно было бы так это делать. Но нам нет в этом необходимости, потому что каждый день они занимались другим. 그러니까 초대교회 성도들이 매일 거리 청소했다. 그럼 우리도 그거 해야 되죠. 근데 이제 어쩌다 했겠죠. 그러니까 우리도 어쩌다 하면 되는 겁니다. Верующие ранней церкви тоже иногда там занимались уборкой. Ну, конечно, нам тоже иногда это нужно делать. 그러니까 매일 하던 게 뭐냐라는 게 그 사람의 정체성이에요. Но что они делали каждый день? В этом заключалась идентичность верующих ранней церкви. 자, 그럼 크리스찬의 정체성은 어디에서 찾아야 될까요? В таком случае идентичность христианина в чем нам нужно найти? 예수를 그리스도로 가르치는 것과 전하는 것에서 우리의 정체성을 찾아야 되는 겁니다. В учении и благовествовании Иисуса Христа нам нужно найти свою идентичность. 자, 그렇다면 이제 오늘 그 베드로의 고백은 그냥 간단한 고백이 아니에요. 여러 가지 고백 중에 하나가 아니고 가장 중요한 고백이라고 말할 수 있는 겁니다. Можно сказать, что исповедание Петра – это не простое исповедание, это не одно из каких-то исповеданий, но это самое важное исповедание. 자, 이 베드로의 이 고백이 좀 더 자세하게 기록되어 있는 곳이 어디냐면 마태복음 16장 13절로 20절에 기록되어 있어요. О исповедании Петра более подробно написано в Плане от Матфея 16, 13, 20. 그러니까 마태는 어떻게 생각하냐면 이 고백이 너무 중요하다고 보고 그 부분을 좀 더 자세하게 풀어놓은 거죠. Для Матфея исповедание Петра было очень важным, поэтому Матфей более подробно описал исповедание Петра. 자, 우리가 그러면 마태복음 16장을 좀 통해서 이 본문을 좀 보는 것이 중요하겠어요.
Важно с точки зрения Матфея 16 главы рассмотреть этот ключевой стих. 자, 이 베드로가 이 고백을 했을 때 예수님이 뭐라고 했냐면요. 바요나 시모나 네가 복이 있는 사람이다. 이렇게 얘기했어요. Когда Петр исповедовался в том, что Иисус есть Христос, тогда Иисус сказал, что «Блажен ты, Симон, сын Ионин». 자, 그러면서 이 베드로에게 세 가지의 아주 중대한 축복을 얘기했습니다. И дальше Господь говорит ему об очень 3 важных благословениях. 그 첫 번째가 뭐냐면 너의 이 고백 위에 내 교회가 세워질 것이다라는 거예요. Первое, Господь говорит, на 7 камней, то есть на твоем исповедании я создам церковь мою. 그래서 교회의 시작은 뭐냐? 올바른 신앙 고백, 특히 예수가 그리스도라는 이 고백 위에서 만들어지는 것이 교회입니다. А что является началом церкви? Начало церкви – это утверждение на правильном исповедании веры. 자, 오늘 우리 예수한교회가 이제 오늘이 이제 23년 됐어요. 사실 2000년도 10월 첫째 주에 이제 창립을 했으니까 23년 동안 우리 교회는 어떤 교회였는가 한번 우리 생각해 볼 필요가 있겠죠. Сегодняшнее богослужение посвящено 23-й годовщине основания церкви, и нам нужно подумать, на каком основании стоит наша церковь. 여러 가지 교회 일들은 많이 있어요. 근데 그 중에서 우리가 매일 가장 중점적으로 두고 했던 게 뭘까? 이거를 통해 우리 교회의 정체성을 발견할 수 있는 겁니다. За все это время, конечно, было очень много разных дел. Нужно посмотреть, что является самым основным, самым центральным в нашей церкви. Вот в этом можно увидеть идентичность нашей церкви. 그래서 우리 교회가 성경적인 교회냐, 성경적이지 않은 교회냐의 기준은 바로 우리가 매일 가장 중점적으로 하는 게 뭐냐에 따라서 판단난다고 볼 수 있는 거죠. Наша церковь является библейской или не является. Нужно посмотреть на то, что делает наша церковь каждый день, и тогда можно будет увидеть. 여러분은 어떻게 저의 생각하고 동일하게 아마 비슷하게 생각할 것입니다만 저는 교회를 이렇게 지금까지 인도받으면서 가장 중점적으로 하는 게 오직 예수가 그리스도라는 것을 가르치는 것과 전도하는 것에 중점을 뒀다고 생각을 하는데 이것이 저는 저의 큰 자부심이고 자랑입니다. Я так думаю, и я думаю, что вы тоже так думаете, что все это время наша церковь основывалась только на том, что мы благовествовали и учили Иисусу Христу, и это является моей большой гордостью. 그렇다면 우리 예수한교회가 앞으로 걸어가야 할 앞으로의 미래도 결국 이 부분에서 벗어나면 안 되겠죠. И также мы идем в будущее, поэтому наша церковь не должна отходить от этого. 왜냐하면 이 비밀은 초대교회로부터 지금까지 변함없이 앞으로도 변함없이 증거되어야 할 교회의 가장 핵심적인 내용이기 때문에 그렇습니다. Потому что это самое основное содержание церкви, которое передавала ранее церковь, и также то содержание, которое наша церковь должна передавать в будущем. 그러면서 주님이 베드로에게 뭐라고 하냐면 이 교회는 음부의 권세가 절대로 무너뜨릴 수 없을 것이다. 이렇게 말씀했어요. Еще что сказал Господь Петру? Он сказал, что врата ада не одолеют ее, то есть не сокрушат эту церковь. 자, 이 얘기는 뒤집어 얘기하면요. 이 믿음의 고백 위에 세워진 교회만이 이 땅의 흑암을 결박할 수 있다. 이 말씀입니다. Если говорить наоборот, то что можно сказать, что церковь, которая стоит на правильном исповедании, не сможет проиграть силам тьмы, то есть она непременно победит силы тьмы. 여기에서 우리 교회의 사명이 발견되는 겁니다. В этом можно увидеть призвание нашей церкви. 우리가 올바른 고백 위에 예수가 그리스도라는 이 고백 위에 우리의 교회가 나갈 길이 뭐냐? 이 땅의 흑암과 저주와 우상의 문화를 무너뜨리는 일이 우리 교회의 사명이라는 거예요. Наша церковь стоит на правильном исповедании, то есть на исповедании о том, что Иисус есть Христос. И призвание нашей церкви – это сокрушить силы тьмы.
이래서 이것 때문에 우리가 전도하는 것이고 이것 때문에 우리가 선교하는 것입니다. Ради этого мы проповедуем и идем на миссионерство. 그래서 우리가 선교를 왜 하느냐? 우상 문화를 무너뜨리고요, 종교 문화를 무너뜨리고 흑암 문화를 무너뜨리기 위해서 우리가 전도하고 선교하는 거예요. Зачем мы идем на проповедование, на миссионерство? Для того, чтобы разрушить культуру тьмы, культуру идолов, культуру религий. 고린도후서 10장 4절에서 6절에 보면 이런 말씀이 있습니다. 2 Коринфянам 10, 4, 6. 우리의 싸우는 무게는 육신에 속한 것이 아니요 오직 어떤 견고한 진도 무너뜨리는 하나님의 능력이라 이렇게 말하고 있어요. Оружие воинствования нашего не плотские, но сильные Богом на разрушение твердынь. 하나님의 능력 중에 능력이 예수가 그리스도라는 비밀이에요. Наивысшая Божья сила, тайна, что Иисус есть Христос. 그래서 성경에 뭐라고 얘기하냐면 예수 그리스도는 하나님의 능력이라 이렇게 말하고 있는 거죠. И о чем нам говорит Библия? Библия говорит о том, что Иисус есть сила Божья. 그래서 이 예수 그리스도의 복음만이 어떠한 견고한 진도 무너뜨릴 수 있는 무기가 되는 줄로 믿습니다. Я верю, что только Христос является оружием нашего воинствования, сильное на разрушение твердынь. 예를 들면 우리 가정에 고질적인 문제가 있다. 무엇으로 이걸 바꿀 수 있을까요? Представьте, что в нашей семье появилась какая-то проблема. Как мы можем решить эту проблему? 우리 민족의 고질적인 문제 무엇으로 바꿀 수 있을까요? Или в нашем народе появилась какая-то проблема. Как мы можем решить эту проблему? 이것을 알아야 돼요. Мы должны знать об этом. 사람들은요, 뭐 국방력을 강하게 한다, 무슨 뭐 탁월한 지도자가 있어야 된다. 그렇게 해서 바뀌는 경우는 거의 없습니다. Вот люди в основном думают, что нужна там сила, что руководители должны подняться. 사람들이 생각합니다. 우리 가정의 고질적인 문제, 돈을 많이 벌면 돼. 그래가지고 사람들은 거기에 막 그냥 몰입하거든요. 그래서 가정 문제가 해결되지 않습니다. Люди думают, что семейную проблему можно решить тогда, когда появится много финансов, но такими способами невозможно решить семейную проблему. 하나님의 말씀만이 완벽한 진리라고 우리가 믿는다면 오늘 본문에 답이 나와요. 어떠한 견고한 진도 무너뜨리는 하나님의 능력은 오직 예수 그리스도다. Если вы действительно верите в то, что Божье Слово является истиной, то, как говорится во 2 Коринфянам 10, 4, 6, что сильный Богом на разрушение твердынь. 이것이 우리 교회의 최대 사명인 줄로 믿습니다. Я верю, что это есть призвание нашей церкви. 그리고 나서 예수님께서 베드로에게 무슨 축복을 주면 내가 너에게 천국 열쇠를 주겠다 이렇게 말씀하고 있어요. И еще какое благословение дает Господь Петру. Он говорит, даю тебе ключи Царства Небесного. 열쇠는 아무한테나 주지 않습니다. Ключи не даются любому человеку. 여러분의 집 열쇠라든가 여러분의 금고 열쇠를 아무한테 줍니까? 믿을 만한 사람한테 주는 거예요. Разве ключи от своего дома или ключи от своего сейфа вы дадите любому человеку? Вы дадите ключи только тому, кому вы верите. 자식이라도요, 믿어지지 않으면 믿음이 안 가면 안 줄 겁니다. 근데 누구에게 주느냐? 예수가 그리스도라고 고백한 베드로에게, 그 믿음의 성도에게 하나님이 천국 열쇠를 주겠노라고 말씀하고 있어요. Даже если своим детям вы не очень верите, доверяете, вы не можете им поручить свои ключи. Но кому Господь сказал, что даю ключи Царства Небесного? Он сказал это Петру, который исповедовал Господа своим Христом. 자, 이 얘기는 뭐예요? 올바른 믿음의 고백한 사람을 하나님은 믿을 만하다는 거예요. Что это означает? Что Бог верит и дает ключи только тому человеку, у которого правильное исповедание веры. 그러니까 하나님이 올 때 착한 사람, 양심적인 사람, 성실한 사람, 부지런한 사람, 똑똑한 사람, 이 사람이 믿어지는 게 아니고 올바른 믿음의 고백한 사람이 믿어진다는 거예요.
Бог не верит тем людям, которые добрые, которые делают какие-то хорошие поступки, которые честные. Бог верит тому человеку, у которого есть правильное исповедание веры. 그럼 하나님이 말씀하신 이 열쇠의 핵심이 뭘까요? Но что является ядром этих ключей? 바로 기도의 응답입니다. Это ответ на молитву. 모든 종교는 기도를 해요. Во всех религиях совершается молитва. 뭐 여러분 여기 좌불상을 가보세요. 여기 천안에 있는 거기도 가면요 계속 기도하는 사람이 있습니다. Вот сходите здесь в горы, вы увидите, что постоянно там есть люди, которые молятся. 성당에 가도 기도하는 사람이 있고요. 모슬렘들도 기도하고요. 모든 종교에는 기도가 있어요. Сходите в собор, ходите в мечеть. Везде есть люди, которые молятся. 근데 하나님이 응답하는 기도는 누구에게만 허락된 거냐? 이걸 성경이 말씀하고 있는 거예요. Только в Библии говорится, кому Бог дал право на молитву, на которую дает ответ. 여러분 무당들도 기도합니다. 산에 가서 비 오는 날, 눈 오는 날 기도해요. 그래도 응답 받겠죠. 근데 그건 누가 응답하느냐라는 거예요. 응답자가 누구냐라는 건 다른 거예요. Посмотрите на шаманов, когда идет дождь, когда идет снег, они идут в горы, молятся и тоже получают ответы на свои молитвы. Но здесь важно, от кого они получают эти ответы. 무속인들이 기도한다면 귀신이 역사하겠죠. Когда гадалки молятся, бесы тоже начинают действовать. 그러나 예수가 그리스도라는 이 믿음의 고백을 하는 성도가 기도하면 누가 응답하겠냐? 하나님이 보좌의 응답으로 역사하는 줄로 믿습니다. Но я верю, что когда верующий, который имеет правильное исповедание Иисуса Христа, молится, тогда кто производит свое действие, кто отвечает молитву? Это Бог престола. 이거는 성도가 받은 최고의 축복입니다. Это есть благословение, которое получает верующий, самое наивысшее благословение. 교회가 세워지고 그 다음에 음부의 문화, 흑암 문화를 바꾸고 그 다음에 천국의 응답을 받을 수 있는 축복. 이것은 성도가 받은 최고의 축복입니다. Бог ставит церковь, потом Он дает силу, чтобы преодолеть силы тьмы, и также дает ключи Царства Небесного. Это есть самое наивысшее благословение верующего. 자, 이 말씀을 한 이후에 예수님이 이제 예수님이 공생애 처음으로 무슨 얘기하죠? 말씀하시냐면 내가 십자가에서 죽을 것이다라는 대속의 비밀에 대해서 처음으로 말하기 시작합니다. После этого Иисус впервые за всю свою общественную жизнь начал говорить о искуплении, Он начал говорить о смерти на кресте. 자, 그리스도라진 예수가 그리스도인 이후에 가장 확실한 사역은 세 가지로 나타나는 겁니다. Он сказал о трех самых важных должностях Христа. 그러니까 그리스도가 하는 일이 세 가지라는 거예요. Три дела, которые совершил Христос. 그러니까 예수님이 이 얘기입니다. 내가 그리스도가 이제 알았냐? 그럼 이제부터 내가 무슨 일을 하는지 이제 설명해 줄게. 그리고 베드로에게 제자들에게 설명한 겁니다. То есть Иисус говорит, что вы теперь знаете, кто я, и теперь я объясню, что выполнил Христос. И Господь начал говорить это Петру и ученикам. 그 첫 번째가 뭐냐? 모든 죄를 해결할 대속제물로 내가 죽음을 맞이할 것이다. 이 얘기를 한 거예요. И он говорит, что мне должно будет умереть. То есть он говорит о том, что он будет принесен в жертву искупления. 그러니까 그리스도라는 그 비밀 외에는 반드시 대속의 죽음이 전제되어 있는 거예요. В тайне Христа непременно есть искупление. 그것을 우리는 참 제사장의 직임이라고 얘기하는 거예요. И мы говорим, что Христос выполнил роль священника. 그리고 그리스도의 그 직임에는 두 번째가 부활이 전제되어 있어요. Второе, в служении Христа есть воскресение. 이 부활은 사망이라는 세력을 잡고 있는 사탄의 세력을 결박하는 참 왕의 비밀이 있는 거예요.
что такое воскресение? Это тайна царя, который победил державу смерти. 그래서 우리가 예수님이 죽으시고 부활하는 것은요, 그리스도의 직임 때문에 반드시 해야 될 일인 거예요. Смерть и воскресение – это то, что должно было непременно произойти. 그리고 예수님이 무슨 얘기예요? 나는 이제 재림하여 천국에 가서 너희의 올 곳을 예비하러 간다. 그리스도는 하나님에게 만남을 갖게 하는, 하나님과 우리가 연결을 해주는 참 선지자의 직임이 그 안에 있는 겁니다. И дальше Господь говорит, что Он придет второй раз. И Он говорит, я иду приготовить вам место. То есть Он говорит о том, что Он покажет путь встречи с Богом. 그러니까 예수 그리스도의 그 삼직임은요, 죽으심과 부활과 승천으로 연결되어 있는 거예요. Три должности Христа – это смерть, это воскресение, это вознесение на небеса. 근데 이 베드로가 그리스도인 건 알겠는데 그리스도의 직임에 대해서는 이해를 못한 거예요. Петр, он знал, кто такой Христос, но он не знал, какие три должности выполнил Христос. 그래서 이 베드로가 뭐라고 하냐면, 주님, 죽으시면 안 됩니다. 절대로 죽으시면 안 돼. 이렇게 말렸던 이유가 뭐냐면 그리스도의 직임을 이해 못했던 거예요. И поэтому Петр начал прикоснуть Христу и говорить, что нет, ты не умрешь. То есть он не знал, в чем заключаются три должности Христа, и поэтому прикословил. 자, 그것은 베드로만 몰랐던 게 아니고요. 그때 당시 유대인이 다 그렇게 착각을 했어요. Таким был не только Петр. На тот момент все иудеи заблуждались. 당시 유대인이 생각한 그리스도는요, 모든 문제를 해결한 영웅 이렇게 생각했어요. На тот момент иудеи думали, что Христос это какой-то герой, который придет и решит все проблемы. 예를 들면 노예, 포로, 속국 이런 정치적인 문제를 해결하는 정치적인 영웅이 그리스도가 아닐까 이렇게 생각했어요. То есть иудеи думали, что Христос это какой-то политический герой, который придет и решит проблему рабства, колонии. 또 어떤 사람은 의식주를 해결해 줄 탁월한 지도자가 아닐까 이렇게 생각했어요. А также были иудеи, которые думали, что Христос это просто выдающийся руководитель, который решит бытовые проблемы. 어떤 경우는 우리 육신의 질병이라든가 이런 문제를 해결하는 신비한 지도자가, 능력자가 아닐까 이렇게 생각을 했거든요. А также были люди, которые думали, что Христос это просто какой-то мистический умелец, который придет и решит их плотские проблемы, исцелит их от различных болезней. 그러니까 예수님의 사역에는 이런 신비한 모습도 보이고 이런 탁월한 능력도 보이는 건 맞습니다. 그러나 이것은 예수님의 사역의 본질은 아니에요. Конечно, в служении Иисуса была какая-то мистика, конечно, Он совершал какие-то выдающиеся поступки, но это не есть сущность. 예수님의 사역의 본질은 온 인류의 저주와 재앙을 해결하는 것이고 사단을 결박하는 것이고 하나님 만나는 길을 여는 것이 본질이에요. Сущность служения Иисуса заключается в том, что Он пришел, чтобы решить проблему греха и проклятия, проблему сатаны. 구약 성경에는 이미 그리스도의 사역에 대해서 명확하게 이미 설명해 놓은 데가 있어요. В Ветхом Завете конкретно объясняется о служении Христа. 이사야 53장 5절로 6절에 보면 그가 찔림은 우리의 허물 때문이요 그의 상함은 우리의 죄악 때문이라 이렇게 분명히 말씀하고 있어요. Исайя 53, 5, 6 конкретно говорится, но Он изъязвлен был за грехи наши, мучим за беззаконие наше, наказание мира нашего было на Нем. 그러면서 여호와께서 우리의 모든 죄를 그에게 담당시키셨도다 이렇게 설명하고 있어요. И также говорится, что Он взял ответственность за все наши грехи на себя. 그래서 그리스도의 이 사역 중에 가장 대표적인 건 뭐냐? 대속의 죽음입니다. Самое основное в служении Христа – это то, что Он стал жертвой искупления. 근데 예수님의 이러한 그리스도의 사역에 대해서 베드로가 왜 이해를 못했는지를 예수님이 이제 베드로에게 설명하는 장면이 나와요. Но Петр не понимал служения Христа, и поэтому сам Господь объясняет ему об этом. 여기 33절 보니까 베드로에게 이렇게 얘기합니다. 사단아 물러가라. 네가 하나님의 일은 생각하지 아니하고 도리어 사람의 일을 생각하는구나. 이렇게 말하고 있어요. 33 стих.
Иисус сказал Петру: отойди от меня, сатана, потому что ты думаешь не о том, что Божие, но что человеческое. 그러니까 내가 그리스도인 것까지는 알았는데 그리스도의 사역에 관해서 직임에 관해서 네가 전혀 모르고 있구나 이런 얘기거든요. То есть он говорит: ты знаешь, кто такой Христос, но ты совершенно не знаешь, какую должность выполнил Христос. 그러니까 네가 하나님의 일이 하나님의 계획, 하나님의 뜻이 아니라 사람의 생각을 가지고 이걸 네가 판단하고 있구나 이런 말이거든요. И потом он говорит, что ты не знаешь, в чем заключается Божья воля и план, но судишь со стороны, с точки зрения человека. 우리가요 신앙생활 하면서 영적인 세계를 육신적으로 적용을 하면 사단의 심부름을 하게 돼요. Если, ведя верующий образ жизни, мы будем толковать духовное с точки зрения плоти, тогда мы будем постоянно выполнять поручения сатаны. 그래서 베드로한테 예수님이 이 사단의 심부름하는 녀석아 절로 물러나라 이렇게까지 한 거예요. 왜냐? 이건 자신이 볼 때는 잘한다고 생각했던 것인데 자기가 영적인 것을 모르게 되면은 육신적인 일에만 생각하게 되면 사단이 심부름하게 된다 이거예요. И поэтому Иисус говорит Петру: отойди от меня, сатана. То есть он говорит, что не выполняй вот такие поручения сатаны. То есть он говорит: если ты не знаешь духовное, то ты обречен на то, что будешь выполнять только поручения сатаны. И поэтому Иисус говорит ему: отойди от меня. 자, 어떻게 하면 하나님의 일을 가지고 하나님의 일로 모든 걸 볼 수 있을까요? 여기에 세 가지 답을 주고 있어요. Но как мы можем увидеть, в чем заключается Божье дело, и как мы можем делать только Божье дело? Мы должны увидеть 3 пункта. 우리가 하나님의 일을 생각하는 방법은 첫째가 뭐냐? 자기를 부인하는 것부터 시작되는 거예요. Как мы можем думать всегда о Божьем деле? Первое здесь говорится: отвергни себя. 여기 나오잖아요. 34절에 누구든지 나를 따라오거든 자기를 부인하고, 이게 뭐냐? 자기를 부인을 해야 하나님의 일을 중심으로 생각할 수가 있는 거예요. 34 стих, посмотрите: кто хочет идти за мной, отвергни себя. Здесь говорится: отвергни себя. Только в таком случае, когда мы отвергнемся себя, мы можем увидеть Божье дело и делать только Божье дело. 사람들은 거의 다 창세기 3장, 6장, 11장 나 중심으로 모든 걸 생각합니다. Люди обычно сосредоточены только на себе. Бытие 3, 6, 11 главы. 베드로가 왜 예수님 보고 죽으시면 안 됩니다 했을까요? 자기 중심으로 봤을 때 나한테 피해가 될 것 같은 거예요. 예수님의 대속이 전 인류를 구원한다고 하는 이런 생각보다는 나에게 이익이 되냐 안 되냐 이런 관점으로 해석을 했기 때문에 이런 문제가 온 거예요. Также Петр, почему он начал прикословить Иисусу, когда он начал говорить о своей смерти? Он не думал о спасении всего человечества, но Петр думал только о своей выгоде. 그래서 우리가 하나님의 일을 생각할 수 있는 첫 번째가 뭐냐? 내 중심의 생각을 내려놓고 하나님 중심으로 모든 걸 볼 수 있어야 돼요. Поэтому как мы можем думать только о Божьем? Только тогда, когда мы отпустим все свое, когда Божье будет в нашем сердце. Вот тогда мы сможем думать только о Божьих делах. 그 방법이 갈라디아 2장 20절을 내게 적용하는 겁니다. А метод — это Галатам 2:20. Нужно применить это местописание по отношению к себе. 나 중심의 나는 십자가에서 죽고 이제 내 안에 그리스도께서 사시고 그 믿음 안에서 사는 것이다. 이 고백입니다. Я сораспялся со Христом, и уже не я живу, но живет во мне Христос. 자, 두 번째는 자기 십자가를 지고 가는 거예요. А второе, нужно взять свой крест. 여러분, 내가 내 십자가를 지고 간다는 말이 뭐냐면 나도 예수님처럼 죽음을 맞이하라 이 말이 아니에요. Возьмите свой крест. Это не значит, что как Иисус вы должны таким же образом умереть. 고통을 담당하라, 고통을 맞이하라 이 말이 아니에요. И здесь не говорится о том, чтобы вы взяли на себя такие же страдания. 자기 십자가를 지고 간다는 얘기가 뭐냐면 생명을 가치를 발견한다는 거예요. Возьми крест свой. Это означает, что нужно выявить ценность, ради которой вы можете отдать свою жизнь. 자, 성경에 보면 브리스 아굴라 부부가요, 전도자 바울을 보고 자기의 목이라도 내놓았다 그래요. 그거는 그가 십자가를 지는 자세인 거예요.
Посмотрите в Библии, что говорится о супругах Прискила и Акила. Они полагали свою жизнь ради благовестника Павла. Это значит, что они взяли на себя свой крест. 그냥 브리스 아굴라 부부는 뭘 본 거예요? 전도자 바울을 돕는 일이 내가 목숨 걸 만한 가치가 있다고 본 거예요. 그래야 하나님의 일 중심으로 내가 갈 수가 있는 거예요. Что увидели супруги Прискила и Акила? Они увидели, что, помогая благовестнику Павлу, они увидели ценность, ради которой они полагали своей жизнью, и они были сосредоточены только на Божьем деле. 그 생명결 가치는요, 해도 그만, 안 해도 그만, 그런 게 아니에요. 반드시 해야 될 것, 꼭 필요한 것, 이걸 하는 거예요. А когда вы выявляете ценность, ради которой можете отдать свою жизнь, тогда вы понимаете, что это не то дело, которое можно делать, которое не нужно делать, хочу делать, не хочу делать, но вы понимаете, что это дело самое необходимое, самое нужное. 가끔씩 이제 성도님들이 이런 질문할 때 있어요. 목사님이 어떻게 하나님의 일을 할 수 있을까요? 어떻게 하나님 뜻을 따를까요? 그런데 그건 간단한 얘기입니다. 내 중심을 내려놓고 하나님 계획 중심 그리고 가장 생명걸 만한 가치를 발견하고 가는 거예요. Бывает иногда ко мне приходят верующие и спрашивают: «Пастор, как я могу делать Божье дело?» Но ответ очень простой. Нужно отпустить все свое, нужно выявить ценность, ради которой вы готовы отдать свою жизнь. 그리고 세 번째가 뭐냐? 나를 따라오너라 그랬어요. Третье, следуй за мною. 여러분, 우리는 어디에 인생을 놓고 여러분은 살아고 있습니까? В каком направлении вы сейчас живете? 우리는 뭔가를 따라가거든요. 어떤 사람은 명예를 따라가고, 어떤 사람은 돈을 따라가고, 어떤 사람은 권력을 따라가고, 어떤 사람은 장수를 따라가고, 뭐 있어요. 인기를 따라가고. 있겠죠. 뭔가를 다 따라갑니다, 사람들은. 과연 우리는 무엇을 따라가면서 살고 있느냐라는 거예요. Все люди в своей жизни зачем-то следуют. Кто-то следует за успехом, кто-то за славой, кто-то за деньгами, кто-то за выдающимися людьми. Все мы следуем всегда за чем-то. Но на самом деле, зачем мы должны следовать? В каком направлении мы должны идти? 우리가 국회의원들 보면 뭘 느껴요? 이야, 권력을 따라가려고, 성공을 따라가려고 대단하구나. 이런 걸 느끼지 않아요? Когда смотрим на членов парламента, мы думаем, что вот какие эти люди выдающиеся. Они следуют только за тем, чтобы стать известными, чтобы обрести вот эту силу. 아이돌을 꿈꾸는 아이들 그 있잖아요. 막 성공, 무슨 엔터테인먼트에 가서. 그 사람은 뭘 봐요? 아, 인기를 따라가려고 저렇게 몸을, 이거 보이지 않습니까? Также посмотрите на звезд шоу-бизнеса. Они все следуют только за тем, чтобы стать знаменитыми, чтобы прославиться. Разве вы не видите этого, как они это делают? 자, 그렇다면 우리는 누구를 따라가야 하느냐라는 거야. Тогда мы за кем должны следовать? 예수님이 그렇게 얘기합니다. 나를 따라오너라. 내가 너를 사람 낚는 어부가 되게 하리라. Что сказал Иисус? Он сказал: «Следуйте, я сделаю вас ловцами человека». 예수님을 따라가는 이유가요. 성공도 부귀도 명예도 영예도 아니에요. 사람 낚는 어부가 되기 위해서 따라가는 거예요. Почему мы должны следовать за Иисусом? Не для того, чтобы стать богатыми, знаменитыми, известными. Мы должны следовать за Иисусом, потому что Он сказал, что «Я сделал вас ловцами человека». 이게 사람의 일을 생각하지 않고 하나님의 일을 생각하는 삶입니다. Это что означает? Что мы должны думать о том, что Божье, а не о том, что человеческое. 자, 그러면서 주님이 우리에게 엄청난 약속을 해주시는 거예요. Господь дал нам непростое обещание. 35절에 보니까 이렇게 얘기해요. 누구든지 자기 목숨을 구원하고자 하면 잃을 것이요. 누구든지 나의 복음을 위하여 자기 목숨을 잃으면 구원을 하리라. 이렇게 나와요. 35 стих, посмотрите. «Кто потеряет душу свою ради меня, Евангелия, тот сбережет ее». 다른 게 아니고요. 복음을 위한 헌신. 이것은 모든 것을 얻는 것이 될 것이다. Что это означает? Когда вы несете самоотверженное служение ради Евангелия, тогда вы обретаете все. 그러면서 38절에 뭐라고 얘기하면요. 나와 내 말을 부끄러워하지 않으면 하나님께서도 너에게 모든 것을 더하여 주실 것이다 라고 약속하고 있습니다. И также 38 стих, посмотрите. «Ибо кто не постыдится меня и моих слов, вроде себя прелюбодейным и грешным, того не постыдится и Сын человеческий».
그래서 우리가 복음을 위한 헌신, 그리고 하나님의 말씀과 하나님의 뜻을 향한 삶, 이것은 오늘 우리가 받을 모든 축복의 비밀이 그 안에 있는 줄로 믿습니다. И поэтому я верю, что когда мы несем самоотверженное служение ради Евангелия, когда мы выполняем дела, через которые выявляем Божью волю и план, то это есть самое наивысшее благословение верующих. 그러면서 이렇게 얘기하는 거예요. 너가 나를 부끄러워하지 않는다면 하나님도 너를 부끄러워하지 아니하리라. 이렇게 나와요. Ибо кто не постыдится меня, того не постыдится и Бог. 부끄러워하지 않는단 말이 뭐죠? А что означает не постыдиться? 그를 자랑스럽게 생각한다는 거예요. Мы обычно думаем, что это то, что обычно мы как бы хвалимся. 성경에 보면 하나님께서 굉장히 자랑스럽게 생각한 사람이 나오는데 그 중에 대표적인 인물이 다윗 왕입니다. Но о чем говорит нам Библия? Посмотрите на Давида. 그래서 하나님께서 다윗을 향하여 말씀할 때 뭐냐면 내 마음에 딱 합당한 자라. 그러니까 내가 너무 자랑스럽다, 다윗을. 이렇게 표현하는 장면이 나오거든요. То что говорит Бог про Давида? Бог говорит, что нашел я мужа по сердцу моему. Он говорит, что я нашел того человека, которым горжусь. 그날부터 다윗의 인생 모든 것은 하나님이 다 책임져 주실 거예요. И после этого дня Бог начал нести ответственность за всю жизнь Давида. 우리가 복음을 사랑하고 복음을 자랑하고 복음을 증거하기를 원한다면 하나님은 우리를 자랑스럽게 여기고 모든 것을 우리에게 축복으로 주실 줄로 믿습니다. Поэтому мы должны любить Евангелие, мы должны гордиться Евангелием, и тогда мы будем по сердцу Богу, и тогда Бог будет давать нам нааше благословение. 자, 말씀을 맺습니다. На этом мы закончим слово. 자, 이러한 믿음의 고백을 지속하려면 무엇이 되어지면 될까요? А как мы можем сохранять такое исповедание веры? 다름이 아닙니다. 하나님과 함께가 되어야 돼요. Нам не нужно делать что-то другое. Достаточно, чтобы Бог всегда был вместе с нами. 하나님과 함께의 가장 큰 비밀이 바로 성령 충만입니다. А в чем заключается тайна Божьего пребывания вместе с нами? Это переполнение Святым Духом. 여러분, 아내를 가장 사랑하는 남자는 아내로 충만한 거잖아요. Супруг, который любит свою супругу, он переполнен своей супругой. То есть в его сердце есть только его супруга. 우리가 하나님을 사랑한다는 얘기는요, 하나님으로 충만해야 되는 거예요. И если мы с вами любим Бога, мы должны быть переполнены только Богом. 성령 충만의 비밀은요, 성령 충만의 필요성을 느끼는 거예요, 내가. А что такое тайна переполнения Святым Духом? Это тогда, когда мы знаем необходимость Святого Духа. 아, 나는 성령 충만이 필요한 사람이다. 이걸 먼저 그 필요를 느껴야 돼요. Мне нужен Святой Дух. То есть мы должны понимать такую необходимость Святого Духа. 그 성령 충만의 원리는 말씀 충만에서부터 옵니다. Принцип переполнения Святым Духом – это переполнение Словом. 성령은 진리의 영이라. 그 성령은 우리가 말씀을 들은 것이 다 생각나고 깨달아지고 그것이 깊은 것까지 통달하니다. 그래서 성령 충만과 말씀은요, 불가분의 관계, 서로 연결되어 있다라는. Святой Дух – это Дух истины, и Он напоминает нам обо всем и учит нас. И также говорится, что Он проникает даже в глубины. 그래서 말씀 충만의 가장 큰 비밀은 어디 있냐? 예배 성공에 있습니다. И поэтому как мы можем переполниться Божьим Словом? Мы должны иметь успех на богослужении. 예배를 실패하는 사람에게 말씀 충만한 경우는 찾아볼 수가 없어요. Человек, который пораженец на богослужении, никогда не будет переполнен Божьим Словом. 말씀 충만하지 않으면요, 성령 충만한 게 아니라 자기의 생각 충만, 인간 충만으로 바꿔버려요. 안 돼요. 그래서 예배 성공을 해야 말씀 충만하고, 말씀 충만해야 성령 충만해지는 겁니다. Человек, который не переполнен Святым Духом, человек, который не переполнен Божьим Словом, он переполнен своими мыслями.
И поэтому мы должны иметь успех на богослужении. 자, 그럼 예배 충만하려면 뭐가 필요할까요? Но для того, чтобы на богослужении переполниться Святым Духом, переполниться Божьим Словом, что для этого нужно? 예배 충만하려면요, 다른 게 아닙니다. 교회 충만해야 됩니다. А для того, чтобы наполниться богослужением, мы должны наполниться церковью. 교회가 별로 마음에 안 든다. 예배 성공할 수가 없고 예배 성공할 수 없는데 성령 충만한다는 건 불가능한 겁니다. Ой, мне эта церковь не нравится. Если вам не нравится церковь, то в таком случае вы никогда не будете переполнены богослужением, а тогда вообще не может быть и речи о переполнении Святым Духом. 자, 그렇다면 이제 원리는 정리된 거예요. 우리가 교회를 소중히 보기 시작하면 예배를 사랑하게 되고 예배를 성공하게 되면 말씀 충만해지고 말씀 충만해지면 성령 충만해지는 줄 믿습니다. Но когда мы начнем ценить церковь, тогда мы будем переполняться богослужением. А когда мы будем переполняться богослужением, мы будем переполняться Божьим Словом и, соответственно, будем переполняться Святым Духом. 자, 성령 충만해지면 사람의 일이 아닌 하나님의 일을 생각하면서 하늘의 보좌의 축복을 누리는 삶이 되는 줄로 믿습니다. А когда мы переполнимся Святым Духом, тогда мы уже не будем думать о том, что человеческое, но мы будем думать о том, что Божие. И тогда на нас будет сходить благословение Небесного престола. 오늘 이 비밀이 여러분의 삶 속에 날마다 확인되어지고 누려지기를 주의 이름으로 축원합니다. Именем Господа я благословляю, чтобы каждый день в своей жизни вы могли видеть это благословение, эту тайну, чтобы вы могли каждый день наслаждаться этим. 기도하겠습니다. 하나님 감사합니다. Помолимся. Бог, мы благодарим Тебя. 오늘도 주신 말씀이 우리의 영혼 속에 깊이 각인되는 축복의 능력을 누리게 하옵소서. Ты благослови нас, дай нам силу, чтобы сегодняшнее слово глубоко в наших душах запечатлелось. 교회를 사랑하게 하시고 말씀을 충만케 하게 하시고 예배를 성공하여 성령 충만의 삶을 살 수 있도록 축복하여 주옵소서. Ты благослови нас, чтобы мы могли возлюбить церковь, чтобы мы могли переполниться словом, чтобы мы могли наполняться богослужением и переполняться Святым Духом. 그리스도이신 예수님의 이름으로 기도하옵나이다. Молись именем Господа Иисуса Христа. 아멘.